Ben lo bonjorn en toti! Es l'ora de parlar de Mas Felipe Delavouët. Es lo grand poèta de la literatura provençala dau siècle vinten. A escrit de pèças de teatre, un fube de poesia, e son grand òbre poetic es la recampada di cinc volumes di Poèmas. Regardatz lo promier volume. I a tanben un bèu libre is edicions Alazard Bautesar sus Mas Felipe Delavouët que se titra Sus lo camin d'Orfieu. Ne'n vaquí la cubèrta. E vos conselhi aquela leitura, es verament bèla, es plena de fotografias, de tròç de poesia de Mas Felipe Delavouët. E ieu, per vos balhar l'enveja de legir Mas Felipe Delavouët, prendrai quauqui vèrs d'una de si pèças sieunas que se titra Tiste la ròsa. Escotatz lo poder de la beutat sus l'ama umana. De mai d'un rai es fa lo jorn, e la belesa a tant de flama per nos cremar lo fons de l'ama que nos faudriá per li contar quasi tota l'eternitat. Ne'n fau pas mai dire. Vos dise a benlèu per parlar d'un autre autor.